21-ші ғасырдың романтиктері. Әділ Мұрза, Дана ханымға соңғы рет қашан атпен дәл осылай бардыңыз? Атпен барған жоқпын енді. Қандай күн, қандай мереке болып жатыр? Туған күні болған. Ар ойлан, пер ойлан, күнде-күнде гүл бере береміз ба, атпен барайық одан кейін. Ондай таң қалам деп ойламадым. Көздеріммен айналайын, айналайын. Таныстықтарыңыз әлеуметтік желіден басталыпты ғой. Yeah. Кім кімге лайк басты? Демек, Қайсармен танысқан кезде сіз бортсерік емессіз. Танысқан кезде, иә. Ал сіз ол кезде лейтенантсыз ба? Мен курсантпын. Менің мүддем ауылға тұру керек екенін түсіндірдім. Елі қалай қабылдадыңыз? Жақсы, керемет өмір сүріп жатырмыз. 5 жарында тұрып сиыр сауамыз, сүт тартамыз, құрт жасаймыз. 5 жарында тұрасыздар, түнгі 5-те жатасыздар. Көреміз. Бүгін 19:00-де.